DOMINICA QUARTA DECIMA PER annum. SALVETE FRATRES ET SORORES SUM Nelson MEDINA ORDINIS PREDICATORUM ECES LEXIO SANCTI EVANGELII SECUNDUM MARCUM IN ILO TEMPORE VENIT JESUS IN PATRIAM SUAM ET SECUUM TURILUM DISCIPULI SUI ET FACTO SABATO CEPIT IN SINAGOGA DO CERE et multi audientes admirabantur dicentes, unde uic ec et que sapientia coedata est ili, et virtutes tales que per manus eius efficiuntur, non ne iste est faber filius Marie, frater Jacobi et Iosetis et Iude et Simonis? Et nonnes ne sorores eius igno viscum sunt, escandalizabantur in illo, et diceva deis Iesus, Non es profeta sine honore, nisi in patria sua, et in cognazione sua, et in domo sua, et non poterat ibi virtutem ulam facere, nisi paucos infirmus impositis manibus curavit, et mirabatur propter incredulitatem eorum, et circumivat castella in circuitu docens. Verbum Domini. En aquel tiempo fue Jesús a su pueblo en compañía de sus discípulos. Cuando llegó el sábado empezó a enseñar en la sinagoga. La multitud que lo oía se preguntaba asombrada, ¿de dónde saca todo eso? ¿Qué sabiduría es esa que le han enseñado? ¿Y esos milagros de sus manos? ¿No es este el carpintero, el hijo de María, hermano de Santiago y José y Judas y Simón? ¿Y sus hermanas no viven con nosotros aquí? Y esto les resultaba escandaloso. Jesús les decía: No desprecian a un profeta más que en su tierra, entre sus parientes y en su casa. No pudo hacer allí ningún milagro, solo curó a algunos enfermos imponiéndoles las manos, y se extrañó de su falta de fe, y recorría los pueblos de alrededor enseñando. Palabra del Señor. καί εξέλθεν εκέιθεν καί έρχεται έις τέν πατρίδα ούτου καί ακολουθούσιν ούτω χωί μαθετάι ούτου καί γεννωμένου Σαββάτου έρξα τό διδάσκαιν έντες ουναγωγέ καί χωί πολλόι ακούοντες εξεπλέσσοντο λέγοντες πόδεν τούτο τάουτα καί τῆς γε Σοφία δοθέισα τούτο καί χαί δυνάμες τό ιάουται δια των χεϊρών αυτού γινόμεναι. Ουχούτος εστίν χωτέκτον, ο χουιός της Μαρίας καί αδελφός Ιακώβου, καί Ιωσέτος, καί Ιούδα, καί Σίμωνος, καί ούκ εισίν χαί άδελφα για ουτού χώδε προς χεμάς, καί εσκανταλίτσον το εν αυτό. Καί έλεγεν αυτό εις ο Ιησούς, ότι ουκέστην προφέτες άτιμος, Ei ente patridi autu, kai entois syn geneusin autu, kai ente oiki autu. Kai uke dynato, e poiesai ude mian dynamin, ei oligois arrostois epitheistas tas heiras e therapeusen. Kai e zaumatzen diaten apistian auton, kai periegen tas komas kyklo kyklo didaskon. Hallelus tot curio Dominus boviscum Benedicat vos omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus Amen Laudetur Jesus Christus